Nyob zoo niam txiv kwv tij neej tsa tsoom mloog tsoom saib sawv daws, zoo siab ua tsaug ntau nej tau muaj lub caij nyoog los koom kuv tham zaj no thiab. Mas zaj no yeej tsis yog ib zaj ntev ntev, tiam sis nws kuj yog ib zaj tshwm sim muaj tseeb tiag. Tam sim no tus tub roob no los nws tseem ua neej nyob, es cia kuv muab nws lub neej tau ntsib txoj kev txaus ntshai los kuv muab tham rau peb mloog ua ke. Nyob rau hauv Nyab Laj teb thaum nyob xyoo 1980 ntawd, ces tus tub roob xeem Nyaj no nws tab tom nto tub hluas, muaj hnub nyoog mus li 18 19 xyoos no. Nws kuj mus tham tau ib tug hluas nkauj lub npe ua Xwm no thiab. Ces Roob thiab Xwm nkawd mas yeej koom ib lub zos nyob ua ke xwb os. Ces nkawd yeej sib nyiam sib ntshaw raug nkawd thiaj los ua nkauj ua nraug na. Thaum uas Roob thiab Xwm nkawd los ua nkauj ua nraug na, mas nkawd yeej sib pauv zog ntws ua liaj ua teb. Tej zaum hnub no koj nrog kuv ua ib hnub, ho tag kis kuv kuj pab pab koj ua ib hnub thiab. Niam thiab txiv ntawm tus ntxhais uas yog tus hluas nkauj ntawd, ces yeej xav hais tias Roob ces yeej yuav tsum yog lawv tus vauv xwb. Yeej sib swm cuag yog nkaus lawv ib tug vauv lawm ntag. Ho Roob niam thiab txiv los yeej swm Xwm uas yog tus hluas nkauj ntawd, mas yog cuag nkaus nkawd ib tug nyab lawm thiab. Nyob nyob ces Roob txiv txawm hais rau Roob tias, Me tub, koj twb nto hluas nraug lawm ces ntaub ntawv los koj twb tsis kawm thiab. Koj twb tham tau Hmoob tus ntxhais lawm ces koj lam ua siab yuav los mas. Koj niam wb los laus laus lawm thiab, ib tsam koj tsis yuav poj niam, koj niam wb dua toj tag es tsis muaj leej twg yuav poj yuav sev rau koj. Ces tus tub Roob no nws xav xav ces nws tias, Ab, niam thiab txiv, cia kuv rov qab mus nrog kuv tus hluas nkauj tham seb nws puas tau npaj lub siab lub ntsws los yuav kuv li cas tso. Yog li no Roob thiaj li tseem mus nrog nws tus hluas nkauj uas Xwm tham. Ces nkawd tham tham ib ntsis ces Roob txawm hais rau Roob tus hluas nkauj tias, Xwm, kuv txiv hais tias kom kuv tuaj yuav koj no es koj puas kam mus nrog kuv nyob li cas? Ces Xwm thiaj li teb rau Roob hais tias, Roob, yog kuv tsis kam mus yuav koj ces kuv yeej tsis nrog koj ua nkauj ua nraug ntev tag mus no. Qhov kuv nrog koj ua nkauj ua nraug ntev ntev li no ces kuv yeej kam yuav koj thiab kuv yeej txaus siab yuav koj kawg. Ces koj yog ib tug txiv neej, koj muaj lub peev xwm tuaj coj tau kuv ces kuv yeej mus yuav koj xwb los mas. Yog li no ces kuj ua rau Roob zoo siab. Yog li no Roob thiaj li hais rau Xwm tias, Xwm, kuv rov qab pab hais kuv txiv lawm tso. Ces tej zaum kuv yuav xam caij xam nyoog ces kuv yuav tuaj coj koj na. Roob txawm rov qab los tsev puag nraum lawv tsev no. Los mus txog Roob thiaj li hais rau Roob txiv tias, Txiv, tej zaum koj hais li ntawd ces kuv xav tias kuv yuav poj niam no. Ua li koj xam caij xam nyoog kuv seb hnub twg hmo twg mam li zoo pes coj poj niam. Ces tus leej txiv xav xav, tam sim no los kuj tav lub hli nqig thiab. Tus leej txiv ntawd hais rau Roob hais tias, Me tub, koj yuav coj poj niam no ces tam no tab tom hli nqig, es koj tos lub hli tom ntej no tso, lub hli xiab koj mam li pes coj na. Ces Roob kuj zoo zoo siab tag kev. Ces Roob thiaj li xav zoj tias, Ib tsam ib pliag tsis ntev xwb ces kuv yuav poj niam. Tej liaj teb qhov twg tsis tau tag los kuv yuav tsuab tsuab pes ua kom tag tso. Yuav los mus yuav poj niam tsam ho qha ib ntus ntawd. Roob yeej mus kwv dej txiav taws los cia ntau ntau los npaj tau ib ntus ntawd, tsam nws yuav poj niam los txog thiaj li muaj dej muaj taws siv na. Ces npaj npaj tau plaub tsib hnub tom qab rawv ntxiv, tab tom lawv tej kwv tij phooj ywg nyob hauv zos, lawv tseem sib yaum mus daws dais daws npua teb puag nraum hav zoov thiab. Ces lawv tseem tuaj yaum Roob ntag lauj. Npawg Roob, koj yog ib tug nyiam nyiam yos hav zoov ces koj kuj nrog peb pes caum dais caum npua teb xwb los pob. Ces tus tub Roob ntawd mas nws yeej yog ib tug neeg nyiam nyiam yos hav zoov thiab no na. Ces Roob xav xav, Roob thiaj li tias, Ua li ntawd los mas, cia kuv npaj tso kuv mam li nrog nej mus, rau qhov lub caij no nyob hauv tsev los twb tsis muaj dab tsi ua thiab. Ces nws tseem npaj nws txiv ib rab phom nrog cov kwv tij ntawd mus, ces lawv taug taug kev tuaj txog puag tom ntug zos no ces Ces Roob txawm ntsib nws tus hluas nkauj uas yog Xwm. Ces sib ntsib plhuav ces Xwm txawm nug Roob hais tias, Roob, koj tseem yuav npaj mus ua dab tsi na? Thaum no ces Roob txawm teb rau Xwm hais tias, Xwm, twb yog hais tias kuv yuav nrog kuv cov kwv tij no pais caum dais thiab caum npua teb no puag nram hav zoov xwb. Es koj nyob es kuv mus tua seb puas tau, yog kuv tua tau ces kuv mam li nqa ib qho nqaij rau nej noj na. Ces Xwm xav xav ces Xwm txawm hais rau Roob hais tias, Roob, koj tsis ntshai ib tsam koj pais caum dais caum npua teb ib tsam wb tsis tau sib yuav los? Ces yog ua li cas cas Xwm ho hais tau li no rau Roob ces Roob xav xav, Xwm, es koj nyob ces koj ua siab ntev na. Kuv twb hais kuv txiv es kom kuv txiv xam caij nyoog es tam sim no tsis tau zoo caij zoo nyoog, lub hli tseem nqig xwb tsis tau zoo coj poj niam. Cia lub hli kom txog caij lig xiab rau kuv mam li tuaj coj koj. Tej zaum kuv mus li ob peb hmo xwb ces kuv rov qab los lawm thiab. Nyob nyob es tsis txhob ua siab phem, tsis txhob nrog lawv tham na. Ces nkawd sib tham tag li ntawd ces Roob txawm nrog Roob cov kwv tij taug kev mus puag nraum hav zoov npua teb hav dais lawm na. Ces lub caij nyoog thaum ntawd tej Hmoob nyob rau toj siab tej yav hauv sab, nyob rau hav zoov hav tsuag xwb ces yeej muaj muaj npua teb thiab dais os. Ces Roob nrog Roob pab kwv tij mus ob peb leeg txog puag nraum hav dais lauj. Tej tsob ntoo mas dais muab dam muab ntaus ntsooj tag, muaj tej tsob xyoob mas dais muab lov mas ntsoog txaws xwb. Lawv tseem saib saib taug taug kab dais mus ib nyuag ncua kev. Cov kwv tij ntawd txawm sib tham tias, Ob, tej zaum kab dais tshiab tag npaum no mas tej zaum tus dais no txawm nyob rau lub vas hav no xwb na. Es peb cia ob tug hluas khov kho mus nyob puag tim dawm tid, es cia peb ib co mus tav cov dais no los seb nws yuav pais rau qhov twg. Ces thaum no Roob thiab ib tug hluas nkawd thiaj li hais tias, Cia wb mus na, wb los yog ob tug tua phom ncaj thiab wb tseem yog ob tug hluas muaj lub zog khov kho. Ces nkawd tseem pais nyob puag tim dawm ces ob, cov kwv tij nkawd pais phov kwj ha lauj. Ces dais khiav los mus puag tim dawm ua cas Roob los mus nyob raws ib qho nyuag chaw. Ces nyob nyob ib chim ho lawv phov ncaj kab dais ces dais ua vij ua voog los mus ib ib awj awj los mus lauj. Ces los txog ntawd ces kom ob tug hluas tsa phom rau pij pij paj paj. Tus dais ntawd ces ntxeev plaws Roob no pais sab puag nraum ub, nqis txhos tog no puag nram hav zoov puag nram hav xyoob hav toov laj lawm lauj. Ces cov kwv tij mam lawv qab los txog ntawd ces cov kwv tij mam li nug tias, Neb ua li cas es neb tua puas raug? Roob thiab tus hluas ntawd thiaj li teb tias, Wb twb tsom ncaj thiab zoo nkaus wb yeej tua raug lawm na. Ces saib ces yeej pom ntshav poob pes vog tej hav nyom ntawd xwb ntag. Tab sis lub caij nyoog tam sim ntawd ces twb yuav tsaus ntuj lawm. Cov kwv tij ntawd thiaj li sib tham tias, Twb yuav tsaus ntuj lawm thiab ces cia hmo no peb pw ib hmo tso. Tag kis kaj ntug yav ntxov ntxov ntawd ces peb mam li ua ib ke tuaj pem nrhiav na. Peb mam taug qab pais yeej kawg tuag puag nram kwj ha xwb los mas. Hmo ntawd ces lawv tseem los pw puag tom kwj ha no ces ua cas ob, los mus pw pw yav ib tag hmo dua, ua cas Roob ntawm npau suav hais tias muaj ib tug hluas nkauj zoo nkauj tas zog tseem los hais rau Roob hais tias, Ab Roob, ua cas koj tuaj txog ntawm ko, kuv pom koj es kuv yuav nyiam koj tag npaum no, ua li koj puas kam los yuav kuv? Ces Roob xav xav, Roob txawm hais rau tus hluas nkauj ntawd tias, Ob, kuv yeej muaj kuv ib tug hluas nkauj, wb yeej sib teem zoo zoo hais tias wb yuav sib yuav no, tab sis kuv kuj tsis tau yuav nws thiab. Ces Roob ntawm saib saib tus hluas nkauj ntawd ua cas yuav zoo nkauj tag npaum no. Roob thiaj li hais rau tus hluas nkauj ntawd hais tias, Yog koj yuav tau kuv es koj puas hlub kuv tiag mas? Kuv ntshai ib tsam koj lam dag kuv xwb es koj yuav tau kuv tsis ntev xwb ces koj yuav muab kuv tso pov tseg tom qab. Ua rau tus hluas nkauj ntawd txawm teb rau Roob hais tias, Roob, kuv yuav tau koj ces kuv yeej yuav hlub koj tshaj koj tus qub hluas nkauj los mas, es koj cia li los nrog kuv nyob xwb nawb. Ces tag kis ntawd Roob tsim los kiag ces Roob thiaj li tias, Ub, ua cas kuv npau suav li no ne? Ces tam sim no pom kev ces nyuam qhuav pom kev zim zuag xwb, cov kwv tij, kom sawv peb yuav pais caum dais na, yav ntxov ntxov no seb tus dais no puas tuag puag nram kwj ha li cas. Ces lawv sawv ntxov ntxov tam sim no mas yeej tsis tau noj tshais li. Ces tam sim no cov laus zog ces thiaj li txib cov hluas ntawd na, nej cov hluas uas tseem muaj zog, tsij taug kab raws doos ua ntej ntag, yog pom qhov twg es nej tua phom nrov ces peb mam li tuaj xwb. Ces Roob thiab ib tug hluas ntawd ntawm yog ob yawg Hmoob hav zoov ntau tshaj lawv cov kwv tij uas tuaj ntawd na. Nkawd thiaj li mus txog puag nram kwj ha ces muaj ib nyuag koog xyoob tsau tsau tag kev. Ces zoo nkaus li txoj nyuag kab dais ntawd tawm los nkag hauv koog xyoob ntawd lawm. Ces Roob txawm nyob tom ntej tom no ntsia ua cas koog xyoob ntawd tsau tsau tsis pom li. Ces Roob twb poob siab zog me ntsis, Roob txawm hais rau tus npawg hais tias, Ob, npawg, koog nyuag xyoob no los tsau tsau thiab ib tsam tus dais nyob rau hauv pob. Ces tus npawg ntawd txawm hais rau Roob hais tias, Tsis ntshai os npawg, nag hmo wb tua ze tag mus ntawd txawm nyob rau hauv los yeej tuag lawm. Ces tus npawg ntawd txawm phom muaj zog ces tus npawg ntawd txawm nkag nram nroos mus kiag hauv cov hav xyoob. Ces xyoob lawv qab li ob dag ces txawm hnov tus dais mas ib awg hauv tuaj, muab kiag tus npawg ntawd mos lauj. Roob tsis pom qab ua cas ces Roob tab tom txav ze zog, Roob yuav muab Roob rab phom tua kiag ua cas tus dais txawm txav hlo los rau Roob ntawd lauj. Ces tseem los tib kaug rau Roob rab phom ces tam sim no Roob tes ces tes dawb des pliag, Roob yeej tuav tsis laib dab tsi, phom los poob thiab ces tus dais thiaj li ib awg muab kiag Roob mos kiag na. Ho tus npawg ntawd ces nws ho ntog rau av ces tus dais ho muab tus npawg ntawd tso tseg ces dais thiaj li tuam ya ntws los rau pem Roob no ces ua cas o, muab Roob mos nthe rau av lauj. Ces tus npawg ntawd sawv tsees saib ua cas tus dais muab Roob mos kiag rau av ces tus npawg ntawd ntshai ntshai lauj. Nws cia li tsis pab Roob ces nws thiaj li khiav si pem toj zog ces maub rig rig ruag ruag pais kuj pem cov kwv tij uas lawv lawv qab. Ces tam sim no tus dais los muab Roob dua lauj, muab nws tej ntsej muag khawb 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 ntuag tas ho, muab nws tej tes taw tej xub ntiag ntawd dua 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 ntuag tag ho ntshav mas liab pes vog. Roob thiaj li tuag kiag ib tsig ntawm chaw. Ces tus dais muab Roob dua dua li no tag ces Roob tsis nti lawm ces tus dais mam li muab tso tseg. Lub sij hawm tam sim no ces tus dais raug mob lawm thiab ces tus dais thiaj li nqis no kuj nram kwj ha lawm thiab. Thaum no ces ob cov kwv tij tuaj txog ces Roob twb tsis nco qab lawm lauj. Tej ntsej muag ntuag tas, tej tes taw los ntuag tag. Ces cov kwv tij ntawd thiaj li muab tus dais no tso tseg ces lawv thiaj sib pab kwv Roob coj los kho tom zos tso. Lawv mam li muab Roob kwv los puag nraum zos no ces ua cas Roob mam li tsim los txog cas ub yuj, ntsej muag mas ntuag tag li ho ib ce mas mob ntsim dhi xwb, tsis paub xyov yuav mob qhov twg tuaj li lauj. Ces niam thiab txiv mam li nrhiav tshuaj coj los kho ces ob, ces coj tus tub Roob no coj los kho kho tau ob peb hnub tom qab ntawd ces ua cas Roob thiaj li mob mob ib ce tag kev lauj. Roob mam li sawv thiab los zaum tau ces Roob mam li los saib ib ce ces ua cas ub, tsis zoo li qub li lawm lauj. Thiab mam li muab iav coj los tsom ces ua cas ub, tej qhov ncauj qhov ntswg zij tag li lauj. Roob thiaj li xav kiag tias tam sim no yuav ua li cas lauj, zoo nkaus ib tug txiv thais liab lawm xwb ho yeej tsis zoo li ib tug neeg li lawm. Ces Roob mas chim chim siab tag kev li na. Ces Roob nyob nyob los tau ib nyuag ntu tom qab ntawd ntxiv, twb ib nyuag zoo zog me ntsis. Ces twb txog lub caij lub nyoog uas Roob teem rau xwb. Ces Roob thiaj li hais rau Roob txiv tias, Txiv, tej zaum hmo no kuv yuav pais yuav xwm na. Ces niam thiab txiv nej nyob nej txhob tsaug tsaug zog li cas na, ib pliag kuv coj nyab los txog es kuv thiaj li los tsa neb hnov. Ces tus tub Roob no mas mam taug kev mus txog puag nram Xwm lawm tsev. Ces thaum Roob tuaj mus txog, Roob thiaj li nrog Xwm tham tham ib nyuag pliag. Ces ua cas li Roob hais lus muaj siab npaum li cas los Xwm niam teb tsuj tsuab hauv txaj tuaj xwb. Ces Roob txawm hais rau Xwm hais tias, Xwm, hmo no ces kuv tuaj coj mus nrog kuv nyob raws li cov lus uas kuv tau hais rau koj cia na. Ces Xwm thiaj li teb rau Roob hais tias, Roob, ces zoo nkaus kuv twb hloov siab lawm es tos lawm xyoo tso mam li sib yuav. Ces thaum no Roob xav xav, Roob thiaj li hais rau Xwm tias, Xwm, ua cas koj hais tau li no rau kuv? Koj twb cog lus rau kuv hais tias koj yuav yuav kuv xwb no ne. Ces Xwm xav xav, Xwm thiaj li hais rau Roob hais tias, Roob, kuv tsis pom qab yuav hais cas rau koj, es kuv hais kiag ncaj ncaj rau koj xwb es koj txhob tu siab rau kuv na. Tam sim no es koj lub cev thiab koj lub ntsej muag puas tag li no lawm, zoo nkaus li kuv pom koj ces kuv twb tsis nyiam koj ib nyuag qho li. Kuv twb tsis xav nrog koj, kuv twb tsis xav nrog koj mus koom ib cuab ib yig neeg lawm. Es hluas nkauj los tseem muaj coob muaj ntau es koj mam li pais tham seb puas muaj tus koj nyiam thiab lawv los nyiam koj, es koj mam li yuav lawv los nrog koj nyob nawb mog. Ces thaum Roob hnov li no mas Roob chim siab kawg nkaus li os, tsis pom qab ua cas. Ces Roob thiaj li quaj quaj rov qab los mus tsev, ces Roob thiaj li nyob, ces los mus nyob nyob tau ib tug tom qab lawm. Tam sim no ces Roob mam zoo neej los mus, ces Roob mam li los saib ua cas twb tsis pom Xwm lawm. Roob mam li noog cov kwv tij kwv npawg hauv zos hais tias, Ob, ua cas ntu no tsis pom Xwm? Ces cov kwv tij kwv npawg hauv zos mam li qhia rau Roob hais tias, Peb tus muam Xwm ntawd twb mus yuav txiv lawm. Thaum Roob paub li no mas Roob chim siab kawg nkaus li. Roob tib ncaj daim los txog tsev, Roob thiaj li khaws nkaus ib txoj nyuag hlua mus txog puag pem hav zoov. Roob thiaj li xav xav tias ua ib siab tuag mus, yuav tsis ua neeg nyob qhov Roob tsis tau Xwm. Ua cas muab hlua coj los khi ntoo no yuav dai tuag, ua cas Roob thiaj li xav xav, Ab, ntshe yus yuav tuag no mus xwb, ntshe yuav tag nrho yus ib tiam neej, yuav tsis tau pom lub ntiaj teb no ntxiv lawm lauj. Tseem yuav phem yuav zoo los muab xav mus rau tib tug los taw li muag, lawv tseem peem peem ua neej nyob es yus nyuam qhuav zoo li no xwb, ces lam ua twg nyob lauj. Ces Roob thiaj li rov qab los mus tsev, los mus nyob nyob ib ntus ntawd tom qab ntxiv, Roob thiaj li mus yos yos hluas nkauj qhov twg los yeej tsis muaj ib tug hluas nkauj qhov twg yuav los kam tham Roob li, rau qhov nws lub ntsej muag cawm tag li no. Ces Roob chim chim siab tu tu siab qhov Roob tsis tau Xwm, mas yeej vim yog Roob lub ntsej muag puas tag li no xwb na. Ces Roob thiaj los nyob ua ib tug nraug laus khuam zej khuam zos ciaj. Nyob nyob tau ib xyoos ob xyoos tom qab no thiaj li pom Xwm thiab Xwm tus txiv nkawd tuaj saib niam tais yawm txiv. Nkawd twb muaj ib tug me nyuam uas twb txawj mus kev tuaj lawm. Roob pom Xwm thaum twg mas Roob haj yam mob lub siab. Thaum ntawd kuv lam yuav nws kiag es kuv tsis txhob nrog kuv cov kwv tij lawv pais caum dais caum npua teb, es ntshe hnub no kuv twb tau ib lub neej zoo ua lawm. Ua cas kuv tsis sawm zoo kiag los yog tim kuv txoj hmoo lauj? Es Xyoob thiaj li nyob nyob los tau ob peb lub xyoos tom qab no ntxiv, ces tseem muaj ib tug niam tij, tus tij laug mob mob ces nws tuag lawm. Ces cov laus tseem saib saib, ces Roob tseem yog ib tug tub hluas xwb thiab tsis muaj ib tug poj niam twg kam yuav nws li. Ces lawv thiaj muab tus niam tij no coj los txi rau Roob. Roob xav zoj hais tias tsis yuav los ntshe yuav tsis muaj poj niam nrog luag tej. Tus niam tij ntawd mas nws yeej laus tshaj Roob lawm. Tam sim no koj tsis yuav tus no los yeej tsis muaj ib tug poj niam twg yuav kam yuav koj thiab, rau qhov koj yog ib tug neeg puas ntsej puas muag puas cev tag zoo li no lawm. Ces Roob thiaj li ua ib siab los txi nrog tus niam tij no, los nrog tus niam tij no ua neej ua ke. Ces Roob thiaj los ua neej nrog tus niam tij no tau kaum tawm lub xyoo no ntxiv. Thaum twb los txog xyoo 1996 ntawd, ces ua cas txoj hmoo tsis muaj, Roob tus hluas nkauj uas yog Xwm, nws tus txiv thiab nws tsis sib yuav, ces Xwm txawm los ua poj nrauj nrog nws niam nws txiv lawm nyob dua. Thaum no ces ua rau Roob nyiam nyiam Xwm dua. Roob los pom Xwm thaum twg mas Roob yeej txawm mob siab khi rhev xwb. Ces Roob txawm nyiag kev niaj hmo mus nrog Xwm nyob, mus nrog Xwm tham ntawm qhov tsev. Thaum no los xyov yog ua cas Xwm yeej muaj siab nyiam Roob tiag, los xyov yog Xwm lam dag Roob xwb. Roob thiab Xwm nkawd thiaj li nyiag ua nkauj ua nraug sib tham li no los tau ib ntus tom qab. Thaum no ces Roob tus poj niam paub, ces Roob tus poj niam txawm hais tias, Koj txiv, es koj txhob mus tham tham hluas nkauj, txhob mus yos yos hluas nkauj, liaj teb los tseem tshuav ntau ntau, tub me nyuam los xav siv nyiaj thiab, es koj los nrog kuv khwv nyiaj rau tej me tub me nyuam siv. Los yog ua cas Roob yeej tsis qab siab mus nrog luag tej khwv nyiaj, yeej tsis xav mus ua noj ua haus li, niaj zaus tuaj mus nrog nws tus hluas nkauj uas yog Xwm ntawd hais lus ua ke xwb. Ces ua li no ntev mus ces tus leej niam txawm hais rau Roob tias, Koj txiv, yog li cas los koj tso tsis tau nws tseg, koj nyiam dhau lawm ces kuv yeej paub hais tias kuv laus dua koj, koj yeej tsis xav hlub kuv, tab sis mas li cas los wb twb los yog txij nkawm ib zaug lawm, es cia kuv pom zoo es koj mus yuav nws los yog wb tus niam yau. Ces Roob kuj zoo siab hlo mus tham tham Xwm tau ib ntus ntawd, Roob thiaj li hais rau Xwm tias, Xwm, tam no koj twb tsis muaj txiv lawm ces cia kuv tuaj coj koj thiab kuv tuaj yuav koj mus yog kuv tus niam yau. Ces Xwm xav xav, Xwm thiaj li hais tias, Li cas los koj yeej yuav kuv xwb ces koj tau mus dauj koj tus niam loj tso kuv mam li yuav koj. Vim kuv tsis xav mus ua ib lub neej es muaj ob tug leej niam, yog koj muaj siab tiag koj thiaj li yuav kuv hais nawb. Thaum no ces Roob cia cia siab rau Xwm uas yog Roob tus qub hluas nkauj ntawd. Ces Roob rov qab los mus txog hauv tsev, Roob thiaj li ua phem phem rau nws tus poj niam. Roob thiaj li xav xav tias tam sim no ces ua ib siab muab nws nrauj mus. Roob rov qab mus yuav Roob tus hluas nkauj ntawd xwb, Roob thiaj li sov siab ua neej tiam no. Ces ua cas tau ib ntus ntawd Roob thiaj los ua phem phem rau Roob tus poj niam. Roob ces ceb lawv cov niam tub los muab lawv cov niam tub ntawd ntaus. Ces tseem muaj ib hmo Roob rov qab pem tham Xwm dua no, ua cas Roob mus txog sab phab ntsa tsev, Roob kuj mus tsav tsav Xwm ua cas tsis hnov leej twg teb li, ua cas ntsiag to xwb. Ces Roob thiaj li hnov tus leej niam teb puag tom txaj los mus tias, Me tub, wb tus me ntxhais Xwm twb mus yuav txiv lawm, koj tsis txhob tuaj tsav tsav hu lawm nawb. Thaum no ces Roob haj yam mob siab hais tias ua cas nws tus hluas nkauj Xwm rov qab mus yuav txiv dua. Roob thiaj li paub kiag hais tias Xwm yeej tsis nyiam Roob ib qho me hlo li. Txij li thaum Roob ntsej muag puas tas li no, ces Xwm yeej tsis muaj ib qho siab nyiam Roob li lawm. Ces Xwm tsuas lam dag Roob ib hnub mus dhau ib hmo xwb. Roob chim chim tu tu siab tsis pom qab yuav ua zaj twg. Roob thiaj li rov qab los txog tsev, Roob thiaj li tias chim chim siab ces ua ib siab tuag mus. Muab tau ib qho nyuag yeeb coj los npos npos qhov ncauj los ua cas nqos tsis tau. Xav xav saib saib tej me nyuam ib tug dhau ib tug, thiaj li lam ua siab ntev nyob thiaj los hlub nws tus niam loj thiab tej me tub me nyuam. Ces twb nyob nyob los txog xyoo 2019 los 20 no, Roob thiaj li rov qab hnov xov txog hais tias Xwm tus txiv uas Xwm yuav ntawd nws kuj tuag lawm. Xwm twb rov qab los ua poj ntsuam los nrog Xwm niam thiab Xwm txiv lawv nyob dua. Thaum no mas ua rau Roob lub siab rov qab mob ib zaug ntxiv. Roob thiaj li xav xav tias, Ab, kuv yuav mus saib Xwm dua los tsis mus? Yog hais tias tsis mus los ua cas kuv yuav nco nws tag mus no? Ho yog kuv rov qab mus saib Xwm dua los ua cas zoo nkaus kuv twb tsis muaj nqis ib qho me me rau Xwm li. Kuv tsuas zoo li yam khoom ua si zoo li tej me nyuam ab tej, es nws xav ua si nws muab ua si tsuag tsuag tag es nws muab pov tseg xwb. Ntawm kuv es xyov puas muaj nuj nqis dab tsi lawm. Xav xav ces Roob thiaj li ua ib siab tsis mus saib Xwm ntxiv. Roob thiaj li sau siab hlo los hlub nws tus poj niam thiab thiaj los pab nws tej me nyuam na. Ces nyob nyob los txog xyoo 2022 no ces tus kwv tij Roob no nws tseem nyob na, mas vim yog yus txoj kev tsis ua zoo saib ib ntsais muag yus thiaj li plam txhua txhua yam. Lam ua neej los laus li no los lub siab ces yeej tsis qhuav na.